Herkese merhabalar. Bugün alerjik riniti anlatıyoruz. Herkes alerjik riniti merak ediyor. Çünkü polenler de geldi. Burnumuz kaşınmaya, sulanmaya, gözlerimiz sulanmaya başladı. Tabii ki aklımıza da alerjik rinit bizim de geldi. Bugün alerjik rinitin ne olduğunu, belirtilerini, nedenlerini, teşhisini, tedavisini konuşmak istiyorum. Alerjik rinit deyince ne anlıyoruz? Genetik ve çevresel faktörlerle burun mukozamızdaki enflamasyon dediğimiz iltihaplanma sonucu burnumuzda tıkanma, hapşırma, nezle, burun kanaması, kulakta kaşınma, kulak zarında sıvı birikmesi, geniz akıntısı ve aynı zamanda beraberinde gözlerde sulanma, kaşınma gibi belirtilerle kendini gösteren alerjik hastalığa biz alerjik rinit diyoruz. Peki alerjik rinitin sıklığı ne kadar? Toplumda yaklaşık 10 kişiden birinde alerjik rinit var diyebiliriz. Yani sıklığı da bayağı fazla. Peki alerjik rinit neden oluyor? Risk faktörleri neler? Genetik faktörler tabii ki önemli. Annede babada alerjik bir hastalığın olması, astımda olur, egzama, ilaç alerji gibi herhangi bir hastalığın olması çocuğu etkiliyor tabii ki. Ama çevresel faktörler de etkiliyor. Örneğin çocuğumuzun cinsiyeti önemli. Erkek çocuklarda daha fazla. Ve doğduğu ay da önemli. Eğer polen mevsiminde doğmuşsa alerjik nezle gelişme riski daha yüksek oluyor. Özellikle polen alerjisinden dolayı. Ve ev içinde özellikle ev tozu, mite alerjenleri yoğunsa yine bir risk faktörü. Ve evde anne baba sigara içmişse özellikle ilk 1-2 yaşında, çocuk 1-2 yaşlarında yine alerjik nezle daha sık gelişiyor. Görüyorsunuz alerjik nezlenin birçok risk faktörü var ve kandaki immünoglobulin E seviyemiz yüksekse yine bir risk faktörü. Bunlar da alerjik nezle daha fazla görülüyor. Ve beslenmemiz tabii ki etkiliyor. Birçok faktör etkiliyor. Peki alerjik nezlenin belirtileri neler? Daha detaylı anlatacak olursak alerjik nezlenin aslında birçok belirtisi var. En bilindikleri burunda kaşınma. Bazen öyle bir kaşırız ki şöyle kaşırız, buna alerjik selam diyoruz. Ve böyle silmekten dolayı burnumuzun üzerinde çizgilenme olur. Bu da bir alerjik nezlenin belirtisidir. Göz altlarında özellikle morluk, kızarıklıklar olur. Ve burnumuz tıkanır, geniz akıntımız olur, sık sık burun kanamamız olur. Ve boğazımızda gıcık tarzında bir gıcıklanma olur. Bu geniz akıntısından dolayı gıcıklanma. Boğazımızda sanki bir kaşıntı var gibi olur. Ve burnumuz o kadar çok tıkanır ki bu burun tıkanıklığından dolayı kulakta sıvı birikmeye başlar. Ve sıvı birikmesinden dolayı da işitme azlığı olur. İşitmemiz daha az olunca ne olur? Dersleri dinleyemez çocuk. Bu sefer de okul başarısı daha az olur. Ve iş hayatımızda da toplantılarda söyleneneni çok iyi anlayamayabiliriz. Ve burnumuz o kadar tıkanır ki uyku sorunu olur. Akşamları uyuyamayız. Uyuyamayınca sabahta uyku sersemi işe gidersiniz. Eğer kameramansanız gelirsiniz, uyursunuz böyle uykulu kamerada video çekmeye çalışırsınız. Veya çocuksunuz, okula, derse gidersiniz. Derste de ne yaparsınız? Derste de dersi dinleyemezsiniz. Çocuk niye başarısız diye bu sefer dert yanarsınız. Demek ki alerjik nezle etkiliyor. Okul başarısını etkiliyor. Bunun dışında iş hayatını etkiliyor. Daha bitmedi. Psikolojimizi bozuyor. Niye bozuyor psikolojimizi? Burnum sıkılı. Artık hayatta zevk almaz hale geliyoruz. Hayattan zevk almadığımız için de depresif geliyoruz. Yani bazen de hiperaktivite yapabiliyor, davranış problemi yapabiliyor. Yani bütün bunları görüyorsunuz alerjik nezle yapıyor. Ve bazen de otomobilde ani hapşırmalarla gözümüz kapanıyor. Allah muhafaza trafik kazasına neden oluyor. Bunlar hayatımızı etkileyen şeyler ve özellikle alerjik nezlede kullanılan antihistaminikler de bazen uyku problemi yapıp yine onlar da trafik kazasına neden olabiliyor. Yani alerjik nezlenin belirtileri hayatımızda yaptığı sorunlar anlat bitmiyor. Peki bu alerjik rinitin teşhisini nasıl koyalım? Teşhis için özellikle alerjik rinitin belirtileri varsa o zaman alerji uzmanına gitmenizde fayda var. Çünkü alerji uzmanları
bu konunun uzmanları, yani alerjik hastalığın teşhisini, tedavisini planlayan ve bu konuda uzmanlıkları olan uzmanlardır. 18 yaşına kadar olanlar çocuk alerji uzmanı, 18 yaşından büyük olanlar da yetişkin alerji uzmanı tarafından incelenmesi çok faydalı olur. Belirtiler varsa teşhis için ne yapıyoruz? Deriden alerji testi yapabiliyoruz. Deriden alerji testi neye karşı alerjimiz olduğu saptanabiliyor. Bazen çok fazla alerjiler saptanmışsa da o zaman daha kapsamlı bileşene dayalı alerji testi uyguluyoruz. Bu bileşene dayalı alerji testi de çok detaylı sonuçlar elde ediyoruz. Bu sonuçlara göre de alerjik nezleyi yapan, belirtileri yapan bir problem var mı ortaya koyuyoruz. Ama şunu da unutmayalım. Testler tek başına teşhis koydurmuyor. Testlerde hassasiyeti saptıyorsunuz. Bu hassasiyeti bulduğumuz alerjiler acaba kişide alerjik hastalığa neden oluyor mu, olmuyor mu? Alerji uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. Teşhiste boşu boşuna alerji testi olarak biyorezonans yaptırmaya çalışmayın. Bunlarla doğru teşhis, tedavi olmaz. İntolerans testleriyle teşhis konulmaz. Yani boşu boşuna bu testleri kullanmayın. Alerji testleri standart testlerdir. Peki teşhisi koyduk. Teşhiste sadece bunlar yeterli olur mu? Başka tetkikler gerekmez mi? Bazen gerekebilir. Özellikle bazen enfeksiyonla arada kaldığımız zamanlar sümük tahlili yapılabilir. Bazen immün sistemi değerlendirmemiz gerekebilir. Bazen gerekli incelemeler yapabiliyoruz. Ve bazı hastalıklarla beraber mi değil mi incelememiz gerekiyor. Örneğin astım hastalığı var mı? Çünkü %50'sinde astım hastalığı oluyor. Egzama hastalığı var mı? Değerlendiriyoruz. Sinüzit var mı? Değerlendirmemiz gerekiyor. Bunları da değerlendirmemiz lazım ve alerjik nezlede özellikle polen alerjisine bağlı bir besin alerjisi var mı yok mu? Onu da değerlendiriyoruz. Bütün bunları değerlendirdikten sonra teşhisi koyuyoruz ve teşhisten sonra da tedavi önemli. Tedavide korunma, ilaç tedavisi ve aşı tedavisi önemli oluyor. Korunmada neler yapıyoruz? Bir kere alerjik nezlenin nedeni neyse ona karşı korunma sağlamamız lazım. Ev tozu mite'sa ev tozu mite'ına karşı korunmamız. Polene alerjimiz varsa polene karşı korunma önlemleri almamız. Küfe karşıysa küfe karşı. Yani neye karşı alerjiniz varsa ona karşı korunma önlemlerini almamız gerekiyor. İlaç tedavisinde ise özellikle antihistaminikler ve kortizon içeren spreyler burnumuza uygulanabiliyor. Özellikle burun spreyleri kortizon olanlarından aileler korkmasınlar. Emilimleri binde birden daha az. Onun için çocuğa veya sizlere zarar vermeyecektir. Onun için korkmanıza gerek yok. Ama bazen dışarı çıkarken burun üzerlerine mesela jel kullanmanız veya ev tozu mite'ına karşı alerjiniz varsa ev içinde burun üzerine jeller kullanarak bu alerjenlerin burun içine girmesini engelleyebilirsiniz. Bunun dışında evde sık sık burnumuzu suyla gargara edebilirsiniz. Bu tür önlemler alınabilir. Antihistaminikler, kortizon içeren spreyler kullanılabilir. Uyku problemi varsa özellikle göz alerjisi belirtileri de yoksa burun spreylerinin antihistaminik içerenleri var. Onlar da kullanılabilir. Ve tedavide en önemli tedavi aslında burada aşı tedavisidir. Alerjilere karşı aşı tedavisi yapıyoruz. Bu aşı tedavisinde özellikle neye alerjiniz varsa onu koyuyoruz ve 5 yaşından büyüklerde yapılıyor. İlk 4-5 ay haftada bir, daha sonra yavaş yavaş 2 haftada bir, 3 haftada bir ve ayda bire geçiyoruz ve en az 3 yıl sürüyor ve etkisi de 3-4 aydan sonra genelde kendini gösteriyor. Şikayetleriniz olmamaya, belirtileri olmayınca ilaç ihtiyacı olmuyor ve hayat kalitemiz çok fazla artıyor ve etkisi de 3 ila 10 yıl devam ediyor. Eskisi gibi bir parça geriye dönse de tedaviden sonra eskisi kadar hiçbir zaman ağır olmuyor. Ağır olursa yine aşı tedavisi yapılabiliyor. Aşı tedavisinin içinde kortizon falan yok. Neye alerjiniz varsa o oluyor. Onun için bu tedavinin de muhakkak alerji uzmanlarınca yapılması çok önemli. Yoksa 3 yıl tedavi uygularsınız, yanlış tedavi uygulamışsınız. Harcadığınız zaman mı, verdiğiniz ücretler mi ona üzüleceksiniz, şaşırır kalırsınız. Onun için burada alerji uzmanı tarafından doğru teşhis, doğru tedavi, doğru aşı tedavisinin yapılmasıyla tedavide başarı elde edilir. Tedavide de özellikle akupunktur, biyorezonans, ışık tedavisi gibi tedavilerin kesin her vakada uygulanması doğru değildir. Bu tedaviler
gerekli olduğu zaman uzmanı tarafından yapılması çok önemlidir. Akupunkturu faydalı bulan çalışmalar olsa da bunun doğru uzmanlarca ve doğru teknikle yapıldığı zaman faydalı olur. Işık tedavisinin de bazı yan etkilerinden dolayı her kişiye uygulanması da doğru olmayabilir. Bu sebepten dolayı herkese burun içine ışık tedavisi kullanılması doğru olmayacaktır. Sonuç olarak doğru teşhis, doğru tedavi ve doğru uzmanla tedavinin yapılması çok önemli olacaktır. Alerjiden uzak, sağlıklı günler diliyorum ve YouTube kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza YouTube kanalımızı önermeyi unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça güzeldir. Doğru bilgiyi herkese yayalım. Herkese iyi günler diliyorum.